Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata di Tuhata nagabi jamita di partangiang hata, nalos epistel di minggu pa 23 hodung Trinitatis di tanggal 3 November 2024. Ima hata ni Tuhata natar surat di buku 5 Musa bidu onom ayat sada rodi ayat sia jala topik ni minggu makaulongi Tuhan debata dohot dongan colma. Mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia. Hujahama di hita ta pai hutihu madi bagasan rohata be songonom madi dok hata ni Tuhata alai oddo tona aturan dohot uhum akan naung tinonahon ni Jahoba debata munai poda honot Tuhamu asa ulahonon muna ditano sisuluhom munai dung taripar hamu tusih asa marhabiara kotu Jahoba debatam jala diradutiho saluhut aturan na dohot tonana akan naung hutona hotuho songoniho nang anakmu nang pahopum saliliko mangulu asa tunggajang umurmu atong tangihom mai ali Israel jala rikoti mangulahon akai asa marhasonanga ko jala asalam torop situtuhamu songon naung pinarbaga-baga ni Jahoba debatani aka opum tuho ditano habauran ni susu doho situa ni loba. Tangi homa ali Israel anggo Jahoba debata tai Jahoba sasada sado. Jala ikon haholongammu Jahoba debatam sian nasa roham doho sian nasa ati-atem doho sian nasa gugum. Jala ikon parati-ati hononmu luhut hataon akan nahutonahot tuho sadarion. Jala ikon gugu onmu mangajarhon akai tu akka anakmu. Jala taringotammu akai molo hudul-hudul ho di bagasa jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang lahomudup ho nang dung hehe muse. Jala ikon rahutonommu akai bahen partinadaan di atas tanganmu. Jala bahen parningota di holak-kolang ni matam. Jala ikos suratononmu akai tutohang ni jabum dohot tu panggubanganmu. Ima hatani Tuhata. Hamo kadongan saha porsiaun dia do tona ni debata. Dia do aturan ni debata. Dia do uhum ni debata. Alana molodak tabotui bohama bahenot tamangulahon ati. Jadi iko perjulu taboto rupani dia do tona, dia do aturan, dia do uhum ni debata si radotate. Jadi dus doi dohot aka aturan na di portibion say jumulu do boto otta dungipe asa taulahon unag sebalik na ate. Jolo diulahon asa di boto ujung na gabi marabalangan ma. Alani na perjulu ima taboto jolo tona ni debatai, taboto jolo aturan ni debatai, taboto jolo uhum ni debatai. Dung taboto i bataulahom ma. Ayahama ulahonot taswarok taboto ati. Jadi ido perjulu taboto jo takenali jo tatanda jo perjulu uhum aturan dohot tona ni Jahobai. Hamo kadongan tona aturan manang uhum ni debatana ni dok nai ima songon na jupak kita di ayat 5. Songo dia didok disi. Didok disi ikon haholongammu Jahoba debatam sian nasa roham. Doho sian nasa ati-atem doho sian nasa gugum. Ido tona aturan dohot uhum ni debata. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap kekuatanmu. Ommatona, oddo atura dohot uhum na ikon siradutan jala siula honoton ni bangsoi dung taripar na sida tutano kanaan. Totu laus idotong tona atura dohot uhum na ikon siula honota sahatu tikion.
manghaholongi jahuba sian nasa roha, sian nasa ati-ati doho sian nasa gugu. Molo bahasa keren na rupa ni alafivul na ninay totalitas ate, dak setengah hati, dak satonga gugu, dang golom ria-ria manang alang-alang. Molo alang-alang tatiup rii, ilalangi, olo do laos disiato tangatay. Jadi ikon gomos do ditiup, dungi diupak ma. Idu asa didok unang golom ria-ria. Songoni dotong nang taringot tu uhum ni jahubay. Jala huhilala dakolat tutuhani marlaku holong si songoni. Holong na full rupani. Marlaku dui nang tudonga jolma, holong tudonga jolma. Tabayak ko majunuaing, molo setengah hati do hita makaulongi dongata. Setengah hati hita makaulongi suami manang istrita. Setengah hati hita makaulongi anak kota. Dana iko sian nasa roha, sian nasa ate-ate, doho sian nasa gugu do. Ido holong na tutu. Songon nani do ni sinahum situ morangi di edenai anak kokido hamorau diau. Patuduhon holong ni rohana pakokopon na tu yanak konai hugugu pe macari arian nang botari lao pasikolahon kelekinin na ibana rupa. Jadi sude guguna tikina do na adong di ibana dipilihon ibana patuduhon holong ni rohana tu geleng. Ido holong na tutu. Jadi molonunga di dok sian nasa roha, sian nasa ati-ati, sian nasa gugu, berarti sudingu lutaon tapasahat makaholongi ibana, makaholongi debata, totalitas. Hamu kadongan, adong do binigi dongan madok songonon, aturan dibuat untuk dilanggar. Tohodo tutu songoni, aturan untuk dilanggar, bohado itu tuh. Huhilala hurang pas doi, aturan dibuat bukan untuk dilanggar, alai untuk dipatuhi. Songon helm, molo sinuku kita rupani sonari, tua hado tahe asa tapake helm. Adong madok asa unang ditakut polisi. Jadi di pikiran ni ibana mamake helmi asa unang ditilang polisi do ibana. Idu asa molo dang adong polisi di dalani, dang dipake helmna. Alai begitu rajia polisi hepok maibana mamake helmna. Molo topek dang dibuat helm nai olo malaus putar balik ibana rupani. Yesui dilului dalan na asing asa meluasian rajia ni polisi. Ima jo contoh na rupani. Hamo kadongan dak pola tasukun nama bahen helemiate. Ngapasti helm dibuat untuk melindungi kepala, bukan untuk supaya tidak dirajia polisi. Jadi moloholan sekedar asadang dirajia do tak pakai helm murana iya teh. Jadi molo terjadi musibah di dalani tak pitur langsung ulunai itu aspali. Jadi sebenarnya lahu menjaga keselamatan di pengendarai doi di bahen. Jadi molo lau hita rupan itu sada-sada perusahaan manang tu pabrik macai takas doi di surat tu dijului belga supaya semua mengenakan pakaian-pakaian untuk keselamatan di dalam bekerja. Arongdo sada cerita taringot tu parkareta molo di Medan parkareta do di do ate manang par motor. Jadi saya memakai jaket terbalik amat tahun. Asal tu dia ibana saya memakai jaket alai saya dipakai terbalik. Abunek tabayak ko niate. Dang binoto alasan na memakai songoni. Alai saya terbalik ma dipakai. Sapi do ibana terkenal pemakai jaket terbalik. Di sedetik kimadabu ma ibana sian kareta manang sian motor naon. Kedak marupani di dalani. Bohama udan-udan ate helmna lohok dope di ulunai. Roma jol mana manolong ibana dibereng mahira naun terbalik uluna mamereng jaket na pinake naon. Diri pujol mana manolongon naung putar ulunai. Tang berpikir pajang be jol mana manolongon. Mamitor diputar ibana ma ulunai. Marderek ma atong alani guguna. Toho ma tutu marputar. Alai begitu dibuka helm nai jala dibereng ma jaket nana terbalik dipakai. Gabe tarsonggok ma jol mana manolongi.
Na terbalik do HP dipakai jaket nai. Justru ala napi nutar ni jol mana manolongi ma ulunai laus ido ma bahin ibana mati di dalani. Bayaku kita manuaing diputar 90 derajat. So putih kate. Ima akibat ni na pakai jaket terbalik. Jadi adong do aturan na. Jala sesuai dohot aturan ni marupani dipakai. Aka nabui mabain selamat sasahalaki. Hamak kadongan taringot na majuyate. Molotona aturan dohot ni jahuba ubagasianido pe lapatanna. Tona aturan dohot ni jahubai dadaholan sekedar untuk dipatuhi. Alai ikut dihanguluhon, dihidupi. Macetakas doi didok di bagasa trupukon hina arga nitona aturan dohot ni jahubai radutan jala hanguluhonota. Na pasti na perjulu didok disi tuahai radutan tentu asa mangulu hita. Odo na perjulu mau hidup ya patuhi dan hidupi perintah Tuhan. Na padua ho didok disi asa gajang umurmu, asa gajang umurta. Ido didok di ayat 2, asa tunggajang umurmu supaya lanjut umurmu ninna rupani. Jadi molo naing gajang umurmu dak sukup holan na mangaton si panganon, majamoton si panganon, dohot mangaton akka ubat na merdu mutusi. Alai marga sianido pe ya raduti tona ni jahuba. Napatuluhon tu dia iradutan tentu asa marhasonangak ko supaya baik keadaanmu. Naik sonak ko baraduti to nani jahuba ati. Tentu sudidu hita naik sonang supaya baik-baik keadaan kita. Tang robutino ni rumusna didok di bagasa trupukon raduti to nani jahuba. Tutuna paupato didok asalam torop situ Tuhamu supaya kamu menjadi sangat banyak. Jadi imahina argani tona aturan dohot ni debatai radutan. Asalam torop situ Tuhamu. Jadi molo tak berhadap perupan itu budaya Batak tai. Ya memang molodang taraduti budayai baolu dan punah. Olo domago. Jadi jalan satu-satunya asa gabe godang torop ba taraduti maato tonani jahuba. Molo tapadumu nak kiningat tu budaya iba taraduti budayai. Atik pe godang do disi si pareso otate. Dohot jepek na naing dohononna mangaraduti tona aturan dohot ni jahuba ima asa terjamin masa depan ni bangsoi manang di dia pe nasida maringana. Hita pe songonido molo taraduti tona aturan dohot ni debata batutu mangulu jala terjamin masa depata. Tutu suku-suku nuaing akamang dohot tamuinang bohado carana mangaraduti tona ni jahubai. Bagaimana kita merawat, bagaimana kita memelihara hukum, aturan dan perintah Tuhan itu. Tentu meragam cara talahu mangaradutisa. Dosongon manang aka aturan na diportibion. Meragam cara talahu mamatuhisa sesuai dohot aka petunjuk naung adongi. Alai di bagasa trupukon adong mamanang napiga langkah didok si ulahonota dalat talahu mangaraduti tona ni jahuba. Na perjulu didok ikon paratiate honommu luhut hatau. Haruslah engkau perhatikan. Molo didok maparatiate hon berarti dilehon rohana tu si. Konsentrasi tu si. Ayadong do jolma, saya dibereng dunian, saya dipanok noti, ala yang gorohana datung tu sisiate. Idua sadido di ide dunian, alai dang diparrohahon, di bigi dunian, alai dang ditangihon, mapar dorohana. Jadi pintu awal mangaraduti tonani jahuba ima paratiatehon, perhatikan, lehon roham tusi. Jadi segala sesuatu yang diseriusi, pasti do dengan jala ido langkah awal. Serius dulu.
manang ulau dia pei ikut dileo dorohana ate. Napa dua hon mengajarhon tu anakmu. Mengajarkan odo sada metode na paling ampusian na julu sahatu tikion. Mengajari dang bui holas sahali ikon nasai di paula-hula do berulang-ulang di do rupani. Buasa ikon mula-hula totu asa unang lupa. Ai lupa idu sada pangalahon ni jol manasohea mago sahatu tikion. Jala sifat lupaon dakolan alani faktor usiai alai sifat alami doi di hajol maun. Asing ni asa unang lupa batotu asalam suan tu rohani dan nahiyate. Totu dalam napatuluho di dok taringoti bicarakan. Di dia jala sadi hari taringota ni. Di dok di bagasa trupukon na perjulu modal hudul-hudul di bagasa jabum apabila engkau duduk di rumahmu. Na padua di tiki mardalani apabila sedang dalam perjalanan. Napatuluho di dok lahomudum berbaring manang dungdung bahita manang manukku nate ahadu tataringoti di tiki hudul-hudul hita do takayana kotai di tiki mardala kita do nasida manang lahomudum sotung-sotung akana asing do tataringoti napaupato di dok mangarahuton songon partinada di tangan do di holak-kolang ni mata lambang di dahi. Basong ini merupakan bangsa Israel. Najulu. Jalan apa limaho di dok manurato di tohang ni jabu. Dohot panggumbangan pada tiang pintu rumah dan pintu gerbang. Aka macara si patu paun ni bangsoi dalam nasida mangaraduti pati ni Jahubai. Molo saunari justru dalam gudang do cara manang metode laho manuato pati ni Jahubai itu akan sudut na uposo ate. Boidu marhite na memanfaatkan akate nulugi na canggih waeng. Lapatan na disuruh do hita lebih kreatif. Bohama asa unang lupa di tona ni Jahubai. Bohama asa lamsuan hata ni Tuhani di rohani jolmai. Atong akamang dohot tamuinang tapatupa mai asa mangulu hita saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu home di bagasan rohanami. Asa di perbiho katami perbuina dengkan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.